Kalian masih pakai mesin cuci yang udah ada dari zaman Majapahit ini. Aduh, mana zaman. Mending kalian update yang kayak gini jadi kayak gini. Ini gratis kok. Sebelum aku kasih tahu, like dan subscribe dulu dong. Seperti biasa aku kasih waktu 3 detik. Makasih. Kalian kesini terus kesini, lalu kesini. Kalian scroll aja sampai ketemu mesin cuci ini.